maraot sa paghapot. Daining pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Nangyari, tapos na pala. Oy, madali lang po. Pasensya na. Pangyari. Pagkasubago kaya pagka-time check ko, may nag-aapod sa kuya na dako kay kaming lakaw ngunya na aga. May nag-aapod kaya sa kuya John. Pasensya na po. Medyo kasapon nga di kita nagka-programa sa alas 3 ang programa ta. Nagpasiring po kami sa kwan. Nagpasiring kami sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kasahapon duman sa Bula ba ya ito? Bula ito eh. John, Bula itong Bifarano, Bula. Nagpasiring kami sa Department of Agriculture. Kaya na po sa oras para makabalik alas 3. Kaya sa inyo nga na sa pinatay ko kasahapon. Pero ngunya na aldaw, may mga lakaw man kaming alas 12. Garimado man kami kay Bossing Marlon Longabela dyan sa Anislag. Tapos alauna, alas 4. Tapos yun may alas 5 yun. Ang last ming meeting, Ayala, alas 5 nin hapon. Oh. Alas 7, ang ka-meeting ko, si Mrs. na. Dito, di pwedeng i-cancel dito. Okay, tapos nadali lang. Thank you. Thanks po. Salbata ng pangyari sa Maabaka. Igwa kaya kami ki-event po next week 18, 19, 20, 21. Iga po kaya kami ki-event so Earth Forum baga gigibon mi po sa Ayala Malls.
tabi yan, pinag-asikaso mismo mga iba pang mga requirements, buda mga sponsors, kan sa muya tabi mga tugang na Art Forum dyan sa Ayala Malls. Kaya maghirilingan po kita sa 18, 19, 20, 21, ha? Para po mga tugang dyan sa Ayala Malls, 4 na aldaw po yan na actually, kung siya, ang Earth po, ang Earth, ang meaning po kaya yan Earth, kaya Earth Forum yan, year 2, yan po so dati ming agri-aqua, ano? Kaya ito agriculture and aqua, itong sa about aqua, kaya nga ni kasabay ang BFAR, no? Kaya pero ngunyan, ginibo mi na pong Earth, ang meaning po kan Earth, environment, ano nga ni isusunod sa E, A, agriculture, R, resiliency, pag-abot po sa disaster, tapos ang T, tourism, asin po ang H, mga tugang health. O yan tabi ano, ang mga ang gusabihong kaya Earth Forum siya sa Ayala Malls. So nagkakaigo po kami ki coordination ngunyan kay bayba ko po si kabayba ko si EVP Glenn. Kaya dyan pong alas 12, gwa kami kay Bossing Marlon. Tapos after kay ito, mapasiring kay Ma'am Che na Rebeta, alauna nin hapon. Alas 3 programahan ko yun. Alas 4, sen nga ni sumiti. Aday, palang kay alas 4, alas 5, Ayala Malls. Alas 7, eksakto, dahil kam nang pwede pagpasurusubra, eksaktong alas 7, sa harong ang meeting. Pag kuminuli kang alas 8, alas 9, alas 10, may paninimbagang ka. May paninimbagang ka, Junior, pagdae mo. Ay, rematika. Okay. O bueno, mga tugang oras natin sa Pilipinas, anong oras na nga ni? 10 minutos bago mag-abot ang alas 8 nin pagkaaga. Nakuang ko na ano yan? Nawara sa isip ko. Ay, good morning palan sa mga good morning palan tabi sa tuya na mga farmers, mga tugang sa bilog na Albay, Bicol region, sa kaya po sa Kuantabi, sa Huwebes, Thursday, Huwebes po. Second day, mga tugang, magiging speaker na po dyan si Congressman Didi Cabredo. Asin po si Director Ariel Pioquinto ng BFAR. Iso-showcase ta dyan sa mga livelihood opportunities tabi para sa mga paraoma. Sige, ididetalyeta po yan, mga tugang sa mga masunod na aldaw, didi po sa satuya na programa. Okay? O bueno, 10 minutos tabi, mga tugang bago mag-abot ang alas 8 ninaga sa DCGB. O di, ngunya na aldaw, yaong patabi digdi mga tugang sa probinsya, si Direktor o si Secretary Frasco. Yaong padigdi sa si Secretary Frasco, mga tugang sa probinsya kan Albay. Diyan na hapon, mapasiring da po duman sa Ligao City. Kan makahoron mi si Director Aguas, sabi niya, so tourist arrival June sa Bicol region, halangkaw ang tourist arrival sa Camarines Norte. Gari nanginginot ngunyan, ang probinsya nin Camarines Norte, pag-abot mga tugang sa tourist arrival. Siguro, konektado siya sa Quezon, di ba? Etc. Pero, sinda po ngunyan ang nanginginot, mga tugang. Kaya, susursugon, natawanan man sinda ki-award, mga tugang sa Kasanggayahan Festival. Tabi, kan Department of Tourism. Kaya ngunyan, sa tuya digdin na gigibo sa Bicol region ang pigaapod na Philippine Tourism Experience. Magayon man yan na mismong si Secretary Frasco
iyo po mga tugang ang nanginginot sa pag-eksperyensya kan turismo digdi sa probinsya Kanalbay. Angel, apo ni daw tabi Angel si Director Herbie, baka makahuron tango niya na aga lamang. Ha? Baka lamang makahuron ta si Director Herbie Aguas. Ano ta, hapoton ta kung kumusta so kuan, kumusta so ano yan, kumusta tabi, alat ngo na, ari na nga ni kayo sa number ni Mayor Aguas. May mayor, may... Gari ning Mayor Aguas. Si Mayor Herbie Aguas. May damir ka kay Director Aguas? Haba sunod, magkuha kang number ha? Kumusta unta daw? Pagka si Mayor Jun ining maapudan ta? Diba sa parapis na? Diba ko parada daw ang Aguas? Subay Mayor. Baka sabay Mayor ni maapudan ta. Ay sakwa na sa nagayod. O sigurado ini. Didi kita sa messenger. Ilingon tahang kung ano yan, kung online ay wara active 52 minutes ago. Kung sabi yun, nag-online na si Director Aguas. Ade. Anong oras kahuron ni Marcas Wapon si Director Aguas? Aga? Past 11. Papamisibis ka ito, sir. Ngunyan? Anong oras? Ayaw man hanggang ngunyan na aga sa Misibis. Pwedeng on transit si Director Aguas ngunyan pamisibis. Pasisiring siya sa alang nga naglakaw ito. Pwedeng nagsakay ito o nagkuhan baka nagkabayo. Si Director Aguas kaya aktibo ining maray. Aktibong maray pag-abotabi sa tourism. Sigang ikot niya mga tugang sa mga lugar na day pa masyadong explored. Day pa na-explore mga tugang pag-abotabi sa tourism program. Tabi, kan sa tuyang rehiyon. Kaya, nangalas nga nida sa mga tao, day man pigaapot ito yung ki mga regional directors, day pigaabot ki day pigaabot po ki mga day po pigaabot ki mga opisyalis ki gobyerno, lalo na pag-abot sa hali sa tourism. Na aabutan mga tugang ni Mayor ni Director Aguas. Yan, so feedback na nako ako mga tugang digdi po sa tuya na palibot. Kaya arog po kayan mga tugang ang sitwasyon. Kaya at least ang pagbinisita ka mga tugang kang regional director, kan secretary, kan DOT, dakulaw niyan yun dakulaw niyan na advantage, di ba? Dakula na advantage mga tugang kan sa tuya na riyon. Baka lamang dumakol mga tugang ang dumakol tabian tourism arrival. Ining sa Bicol pig-launch kasuhapon sa probinsya kan Sorsogon, and then kasubang ginagkaunda diyan sa Sumlang Lake. Inda kung kumusta man so handa ni Kapitan Napa. Diyan po mga tugang sa Sumlang Lake. Then ngayon aga nga ni mapasiring sa Misibis buda mga tugang pagkahapon mapasiring po duman sa Ligao City. Dakulon bagaan pwede talaga na actually di sa tuya bagayon sa ton mayon volcano ang challenge man lang sa tuya ang pagkasakat mo sa mayon bako yun pagkatangad mo sa mayon duman sa Amsterdam na-amaze kami kang nailing mi junior nakasurat Cheese Museum kay bako si ibipiglen wala sa ramambren na Cheese Museum. Dakulon yun na nakasurat. Cheese Museum. Pag-una ko, pag sabing museum baga, mga exhibits, etc. Paglog mo, ang Pigigibo Junior, pigdidemo ninda sa mga turista kung paano pagibo ki cheese. Pagka-demo kang cheese, panamitong ka mang kidiit. Free taste. Ang pagkatapos, papabakalan ka na. Kaya sabi ko nga, jaro ganyan sa kamalig, yung kita kisingat na pinangat. Kung paano ang pagibukan the best ngayon na Bicol Express. Di ba? Food tourism, ngayon. Pinangat Museum. Paano ngayon pagpili kang natong, na pag inani mo, yung pagkunaan mo, dahil mo daraso, demonyo.
Diba? Ang natong kaya baka dyan sa kamaligari, dyan may pinakamasiram na natong ta. Ang hiling kan iba, baka sa daga, buda tabi baka sa mga talumang kang manatong dyan, di ba? Arugaan nga Pinangat Museum. Dito pala, ang laman palang kaan, demo making mga tugang o pinangat, demonstration kung paano pagibo nin pinangat. Pati may bagay ito digdi sa tuyang lugar, ang mga gabos na tricycle drivers, gabos na transport sector na nagdadala kay auto, kayang makipag-uron sa mga turista, mga foreigners, kayang makipag-uron, mga tugang kan ibatang mga tao, I mean kan mga drivers, digdi po sa tuya na palibot. Kaya dapat kaya ang paghali kan turista may magayon na eksperyensya sinda sa satuyang rehiyon. Kaya magayon po na si Secretary Frasco mismo kan DOT ang yaong po digdi para hilingon mga tugang an mga ini. Alright? 1 minuto bago mag-abot mga tugang ang alas 8 ninaga. Yan the best na para sa mga senior sa nagdadangog niyan. Kamu po daa mga tugang na mga nag-edad nin nin 80 mga tugang hanggang 90 anyos na Pilipino, igwa daa mga tugang ki Christmas gift, igwa daa mga tugang ki gift, nahali mga tugang sa gobyerno. Maggayunon baga adi, sabi mga tugang sa Bareta, kamuda tabi mga tugang na nag-iedad nin 90 anyos, magakaigwada tabi kamuki bonus. Yan, regalo, cash gift ang apod. Kita na ang mga Pilipino, mapagalo na da kita mga tugang makaabot sa edad na sanggatos. Ako yun, piguro ambisyong kuman iyan yun. Imagine kung makasanggatos ka, first time mo na magkaigwa ki 1 million gayod. Sabi, mga tugang sa latest tabi na Bareta, apera da tabi mga tugang sa 100,000 na cash gift. Oras nan sarong Pilipino, umabot mga tugang sa edad, umabot tabi mga tugang sa edad na 100, na makaresibinin sanggatos mil. May bill baga, may pending bill baga ngunyan, may pending bill ngunyan, mga tugang na 1 million da pag naka 101 years old ka. Yan mga Pilipino da, mapagalo na da ang umabot dyan. Kaya, ang pigasabi ngunyan, mga tugang kan mga, eksperto, akaning mga expert, ang mga 80 to 90 years old, mga tugang, makakaresibid da tabi nin cash gift na kwarta. Pero day patabi, sinabi kong pera, iyan ang pigahanap. Hanap pa daw tabi, Angel. Tas piga para hahanap ko kung pera, so itatao. Tas sinabi, mga tugang sa lower house, ito sinabi po sa upper house sa Senado kang Pilipinas, nan mga Filipino da po na maabot sa edad na 80, asin 90, pwede da tabi na magkaigwa ng pagkakataon na makakuha ng regalong 10,000 hangga, ito pala, 10,000 asin 20,000 pesos susog mga tugang sa inaprobaran kan Senado. Nyata magkaigwang version ka ini. Magkaigwang version 80, kung maka-80 ka daa, igwa ka da po okay, 10,000 nakas gift. Pira ka nangon yan John. Agpas kaya ko harayo unong papalang kita ka ini 10,000. Pero pag naka 90 anyos ka daa,
mga tugang 20,000. Yan ha. Pag naka 90 ka, susog mga tugang iyan sa House Bill 2028. Obheto mga tugang kambatas na pahiwason da tabian sa klaw kang pigapod na Centenarian Act of 2016 na nagtataunin 100,000 pesos sa mga Filipino na maabot po sa edad na 100 anyos. Sa rarong mga tugang kan sinabi ng Centenarian Act, no? Centenarians Act, nagsasabi na oras mga tugang na nag-abot ka sa 100, may cash gift ka na 100,000 pesos. Kaya, ini po pinahiwas, mga tugang, oras na tabi na tumungtong ka, mga tugang sa 80 anyos, igwa kang 10,000. Oras na abutan mo da tabi ang 90 anyos, igwa ka tabi mga tugang ki 20,000. Tas sabi, pambihira na kitang mga Pilipino umabot mga tugang sa 80, 90, asinsiring man mga tugang 100 na edad. Susog po sa ang apod kay ni nakasadi yan sa Act recognizing the octogenarians, nonagenarians, and centenarians, sabi po mga tugang kan batas. Kaya ini po approve na sa Senado. Now, anong counterpart? Sa lower house, mga tugang approve naman ini. Magkaibang version, kanduwa. Magkaibang version, mga tugang kang duwa, tabi. Kaya, sa lower house, iba man mga tugang ang sa indang kaisipan. Iba man mga tugang ang sa indang kaisipan. Kaya, mga tugang magbibilog, magkakaigwa tabi ki suduwang sangakan Senado, Senado buda sa Kongreso, magmi-meeting po. Magkakaigwa ki Bicameral Conference Committee. Bicameral Conference Committee. Dengo na ito na pag-urunan mga tugang na 1 million ka kung ang edad mo tabi 101 years old. 101 years old. Nya kung kung maka 100 ka sana, remate, ansay mong ma-receive 100,000. Pero kung madalagang gisaro, mga tugang, ansay mo databi na ma-receive ka iyan, mga tugang, 100 million, 1 million, grabe, adi. Kailang ugod-ugod ka na ka iyan. Iyan man mga tugang subversion kang lower house. Pero, kung mag-edad ka da, tabi ki 80, ang version ninda, mga tugang sa lower house, marisibi ka tabi junior ki 25,000. 80 and 85 mga tugang, marisibi ki naka 80 ka hanggang 85 anyos ka, ang marisibi mo 25,000 tabi. Kada 80 and 85 tabi and 90 and 95 tabi, siring man ang mariresibi mo. Kung sabihin junior, kada 5 taon, maresibi ka din 25,000. Ay, gari mari ining version kang lower house. A 25,000 cash gift will be given to Filipinos who reach the age of 80 and 85. Itong pig-apod na octogenarians. And 90 and 95 nonagenarians databi. Iyan mga tugang ang marisibi 25,000. So sa upper house, Senado, pag nag-80 ka, 10,000. Pag nag-90 ka, 90,000. Ay, sorry. Pag nag-80 ka, 10,000. Pag nag-90 ka po, 20,000. Didi kita sa lower house. Pag 80 mo, 25. Pag 85 mo, another 25. 25,000. Pag 90 mo, junior,
another 25. Oh. Pag 95 mo naman, another 25. Sa madaling sabi, Junior, kung umedad kang 95 anyos, igwa ka ki marirecibit 25,000 kada 5 taon. Magayunon man ano. Kundi dahil na po pwede, ini. Takon ibang version kang Senado, maghuhuroron ang duwa. Kaya magkakaigwa ki Bicameral Conference Committee. Diba? Magayon man ini na planong init, ay wala mang iyang kikwan yun, wala mang ki kaugmahan, di ba? Wala mang ki kaugmahan, di ba? Ang satuya tabi na mga may edad na. Kaya lang, ano ba dyan, pang bulong-bulong tabi, di ba? Ano yan? May pangbulong sa mga Pilipino. Okay? Inda kung anong takay po may meeting of minds ang duwang chamber, upper house and lower house. Pero kung hapoton ta ka mo, yan anong gusto nindo? Dumang kita, Junior. sa lower house version. Pag 80 mo, 25. Pag 85 mo, another 25. Pag 90 mo, another 25. Pag 95 mo, another 25. Pag nag-100 ka, 100,000 pesos. Pag naka-101 ka, 1 million pesos. Bako na magayon naman. Diba? Kundi ano daw mga tugang kung imbes na inang edad na ini, pag 80 pa sa tawan mo na. Bako John? Pag 70 pa sa ano daw kung tawan ta na? Ade? Tagari mapa. 80 pa sana. Tawan mo na. O 70 pa sana. 80 gari Minda ko na, masabagay, dahil pa man, nagkaka-80 years old mo niyan, di ba? Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. O sandali, tagarin may reaction. Hello, good morning. Good morning, Henry. Yes, sir. Ini, sanailing ko sana ini. Yun na, ginibo nindo. Okay yan. Oo. Wala man akong comment yan. Yan lang. Opo. So, nagkairinat ako na mga ka-opisina ko kayo ito. Oo. Nag-retire ano to rin ba? 65? Iyo. Makita malagpas dyan eh. Oo. 65. Pag 65 mo, retire ka. Oo. So, mga ka-opisina ko kayo ito. Nakabot si Tinta. Wala na. Oo, wala na. Pero, Kaya, yan na, ano yung nindang yan, yan na, igibo nila, magayon. So, mga, ano gayon, so, mga kulang ang stress sa buhay. iyo gayod migo, ano? Oo, ang style ninda kaya, baka pang ano yan eh, garo yan so, diniskas mo ka sa duman sa Pink, so, na-aprobaran nga ni Nigdio sa sa city baga ka, so kay how baga na pag naka-top 10 ka, may araw ka. May yung mananggat. Naroon ko. Naman sa pigsabi mo, na, may lamang bagay, inisipan man ganyan na ito. Pero, magana ito ta. Kasi, balik kita naman sa ano. Oho. Talaga, dahil nag-abot na si Tinta kung ka-opisina ka ito. Iyo. Kaya sa natrabahohan ko. Oo. Ay, talaga sa mga mga ka-opisina ko dumaan. Pag-retire na 65, 67 nagadana. Aha, okay. Kailangan mo nagsitinta. So, sabi mo mag-80 ba ko? 80? Oo. Temat na makukuha. Pangyayari. Di, aram mo migo, ano daw talaga, garo tama sususyon ta na pag 70 pa sila, tawan mo naman. Mas kayo 10,000 sana mo na di, kaya pag 70 mo, 10,000.
Oo. 75 mo, 10,000. Pag 80 mo, di, asa ka na matao kay 25? Oo, kumpira. Oo. Pero dahil, bira ho na nakabot dyan. Dahil man nakakabot talaga dyan. Ano, Iyon LSD. nga ni. Iyon Sa mga nga ano, ni. sa mga kulang ang stress, iyo, ano, sa mga stressful ang trabaho, eh, manakakantos dyan. Iyo, nahiling ko na, kung nahiraklaman ako. Kung ang trabaho mo nahiling. stressful man ang pag retire mo, maluya ka tulos. Oo, so, ito kaya ng mga kaopisina kong nahiling ko, nagkagarada na before 70 years old. Hard work talaga sinda. So, mga operator baga ki heavy equipment. Oho, oho. Yeah. Pag retire, siyempre, naingaluan sa lawas. Iyo po. Tumanggayod tumanggayod nagkatuloy And dahil ko ang mga pataro kayo ito. Ano lang. Iyo baga, iyo baga. Wala man ako maiginin mo kayo ito. Tapos siyempre, so, dyan yan sa upper and lower house ko anong yung kaya. Oo. Kaya lang, Oh. so ano lang yun opinion ko nga Iyo, selling ko migo, igo yun ikikuan. Oo. Gara may changes in it. Tama, magkakaigwang bicameral conference. Baka may magmi-meeting dapat sinda eh. Na parehong isip nila, di ba? Kaya, okay. Pero ang apot ko, tayo nibiga, yung programa mo, ang apot ako, Oho. dumanini sa Sokay, Sokay How. Oh, yes, May yes. So, question nga sa SM na, ngayon ba, doon na rin siya mag-aaral, gisingil mag-aaral, 20 pesos. Ano na ito pala, sabi baga ketong sa na pulisyal, aliwa ko sa pangaral, agalan na, ano na nante? iyo nga ni. Ano na Yan ang boy? apot ko. So sa kwan nga ni Migo, so sa luwas nga ni baga na parking pala 100 ito to. Valet parking ito. Oh, Diba, so- testing to, grabe naman ito. 100. Wala. Sa taas 20, sa baba 100. Ito ang pigasabi na ano na buy. Yan ang apot ko. Sige, Dumasabi Migo. kay, Councilor Au. Salamat. Sabi ko kung doon yan ito. Ano ba, nagkunan siya. Tapos alis to sa iya. Iyo, saya man Ano talaga na ito baga. Di ba? Okay. Opo. Okay, thank you, Rick. Thank you, Migo. Alright, bye. Thank you. Yan. Ang apot niya. Ano? Ano pangyari sa ito, another reaction. Pero, di ba? 80 is something for the Filipinos. Hello? Hello, good morning. Good morning, ma'am. Hindi sa Muya. Vice President ako pa, senior citizen, and I'm 71. Oho. Ang President niya is 85. Opo. Tapos, may member kaming 95. May Ah. member kaming 90s. May member kaming 87. And Oo. speaking. So, napagidalian naman iyan. Saka di makakuaman lamang yung mga member ni. Iyo. Kaya, sana, Hmm. 70, magpuo naman. Saka di makaiba man ako. Ikaw, madam, pero pong edad mo? 71. 71. Healthy. Madam, sa iling ko kaya mo pang mag-80, kaya gari abuton mo ini. Taday naman abutan kaya pang taon ini para ma-approve ini. Son, Hmm. Henry, and I love you. Yeah, iso. Ulita daw, tabi, madam, ulita daw. I love you, Henry. Iba man talaga, madam, iba man talaga maglambing ang mga 71 years old na di. Okay, salamat po. Hindi na lang ako apat na lalaki sa buhay ko. Ay, wow. Mhm. Eldest ko is 44, 44. okay. Ang second is 42. Yes. Tapos 33 ang isa kong lalaki. Mhm. Tapos 29 ang puso ko. Aha. Maswerte ako, di ba? Aha, okay. Apat na lalaki ang naglalak sa akin. Opo. Mhm. 5 na. Opo. Okay, bye-bye. Thank you, ma'am. Thank you po. All right. Thank you po. Bye-bye. Dahil ko na si Madam Pigtara manapaluyan sa volume kang radyo niya. Tabata, excited. Kaya nag-feedback baga. Iba man talaga yung pag nag-I love you ang may edad. Ano dyan na di? Kumpara naman sa mga araw kara, is para mga edad ngayang mga 20, 21, 22. Ano bang I love you na di? Iba man ang timbre kang boses. Pero pag mga may edad na, iba naman ang timbre. Ade, hello?
Migo, tama itong system mo Oho. na ibaba lamang sa sitinta. 70, iyo ko ta. Maski 5,000 sa nata. Kung mga sana, ma-enjoy man lamang kan mga... Anya maray pa, alibang nga. Pag 70 mo migo, 5,000. 75 ngaya, another 5,000. Iyan nga ng sitinta. Medyo ang iba dyan, maluloy Oh, na. pag 80 mo, yun ito ngaya, kumpira 10,000 or 25, doon magkasurundo sinda, di ba? Kung alam ito pang sanggatos, ba't dahil man makikinabang na kanan mga gurang? Wala naman migo. 80 nga ni. Sitinta, medyo matibay pa yan. Oo. Hindi lamang sindayo. Oyo. Ito na pagparakay. Baka lamang pwedeng hiling hilingon ini ta ining batas na ini ining bill na ini sa lower house and upper house migo. Amendment ini kang so centenarians ano yan? Law. Ansaro sa mga author kan si Congressman Lagman, Edsel Lagman. Bagay na yan. Oho. Kung ibababa ang edad ka, at least mag-enjoy lamang sila. Yes. Ano rin ba? Dahil na, kaaralin na. Oho. Dito na pagkaitan. Ito Yes. tumahan. Mm. Dito na pagpatipisilan. Yan. Mag-iisip palugod na rin daw nga kumautsinta. Oho. Kung sitinta, makusog ka pa. At least, Iyan. Ma-enjoy mo pa lamang. o na nga, nakakubra nga kung 5 milo. Yes. Yes. Ano nga payo? Ano nga daw ma? Iba mo si Indrem. Diba mag-Jollibee lang nga kita lok? Pangga. O mag-McDo nga kita? Tama yan ano mo, suggestion mo. Iyo migo. Salamat Salamat. Okay. Di ba? O yung ganyan dapat ilingon kan sa tuya ng mga kababayan. Sabi ni Kuya San Jose, very illogical ang pagtao ki octogenarians benefit. Taso senior citizen na dapat mag-enjoy dahil na lamang kundi sa mga apo na ang pwedeng mag-iriwal pa. Natatadait itao tulos ang benefits na sinasabi para kung makusog pa, pwede pa ma-enjoy. My mother-in-law is now 93. As in, haloy na ako, naka-file kan gabos na requirement, pero 2 years na dahi pa lamang. Nailing mo na experience ni Kuya Joe. Aluyo nun da ang pag-file. Hello? Hello po, good morning. Good morning, ma'am. Ako po, ma-chairman yan sa may mga edad, ano. Oho. Ang kanta naman, so lula ko nagadan ka 1975. Oho. Nagadan ko lula ko 116 ang edad. Yes. Oo. Tapos, so lulo ko, so agong niya, ama ni Papa, 110. Aha. Itong sutugan niya na lalaki, 116 din Ay, na nang kung ano, haralabaw ng edad, ano? Iyo po, oo. Ngunyan, siguro kung tatabangan na nagatang gobyerno or tatawag kirigalong araw ka siring ka yan, siguro po kung araw ka, tama itong suggestion mo na kung pwedeng 70 pa sa natawan na para mapakinabangan pang na-enjoy niya baga. Iyo baga. Ayan na nga ni, so nag-edad na kiarog ka iyan na, baga sabi na nag-edad na niya kiarog ka iyan, nagro-romos na tanda pwedeng rumos. Ano pa man, enjoy kan ma-enjoy pa man. Wala, sabi baga manay kan may joke akong nabasa. Sabi na kan mag-agom na mga 18 na. Sabi kang lolo, agom. Sabi niya, pagplansyahan daw ngayon ang bado mo, tagunuso na. Sabi kang agom na lola, oy agom, bako mang bado nakakaputan mo, kulit ko yan. Nagaginomos na. Magurag man kita. Officer na, ayaw na nga. Nakulo na pagandi. Dito silo na pag-iro-iro na kanggurang. Iyo po. Iyo baga. Okay. So, paghiling, ararayuon na. Uwian na sa pigiling, dahil pa namamaanan. Iyo baga. So, talinga, nagmamati nga ya. Araw kayo. At nagsusuryaw na nga sa pahoron. Dahil pa namamati. Mabo yung mamati, hindi makasog na, nagsuryaw na nga ni. Nagsagot sa pahoron, nagurang ka, mata nga, pagsusuryawan mo ako. Nag-iwan na sa mag-agom.
nga, nag-iiwal na. Iyo po. Kaya, Mm, na kung pwede, Aha. wala namin regalo para in kaso man kung araw ka yan, hindi ko kinasupog. Ako si Tinta naman, magkasabay naman lang ako na. Yan, di ba? Oh, tama yan. Iyo po. Okay. Para kung man, na-enjoy ko man lamang. Iyo baga. 5,000 sana. Pwede na. 5,000. Oo. Okay. Salamat po. Okay. Salamat po. Bye-bye. Alright. Bye-bye. Sabi ni Jensen na Villanueva, lola ko ngaya 103 na ang edad, marayon pa ang mata niya. Ay nga. Ini baga pangyayari sa maoraro. Okay. Sabi ni Pading Mar, ang purpose kay yan atamanon ang lawas para makaabot sa edad na yan. Iyo baga. Ani Pading Mar. Kaya dapat kita, may punto sa reaksyon ni Pading Mar. Atamanon tan lawas ta para makaabot kita ki edad na 80. Irinom sana kita. Abuson sana ang lawas ta. Sirigarilyo sana. Narabasa naman niya sa parain ng buda para sigarilyo. Pero para talaga gari, may punto na ang purpose kay ni para atamanon tan mga lawas ta nga ni umabot kita ki 80 anyos. Pero kung maging congressman yon, unang ipurpose kong lay, ang mga seniors pag edad ki gaya 70 tan seniors bagay go ang ki mga trabaho may pag 65 mo di ba kan may mga trabaho pag 70 mo dapat tatawanan sinda yon ki free health benefits, free hospitalization, libreng hospitalization sa government hospital kasabay junior ang bulong. Taadalan man niyan di ba? Kasabay ang bulong. Pag lumang kaya sa US, excuse me, so mga retirees, tapos igo akong tugang agum kan sa akong father-in-law, 98 years old siya, sulo sa nasudyon sa istara niya, tas siya, babantayan, asim bubulong kan, kan. Imagine, nagduwang beses siyang heart bypass yun, sulo siya, pagkatapos siyang i-heart bypass, iuli siya duman sa istara niya, duwa naman siya nagpara. Diba? Arugan sa indan mga retirees sa gobyerno. De ko lang aram kung sa ibang baka retirees kung ano benepisyo. Pero usually, pag pag sinda mga tugang gururang na duman, may dakulang benepisyo sa gobyerno. Imagine i-share ko lang sa indo inikidiit. Itong tugang kan sa kuyang father-in-law na babayi, retired principal, digdi sa Albay, agum itong US citizen na retirees duman. Ang ginibo junior duman kan ito ta kapag retiree ka sa gobyerno, dun karo dati siyang US Navy. Ik-entitle ka junior na magkuaki caregiver mo. Sisweldoan kan gobyerno. Di ba? Sisweldoan sa kan gobyerno. Araman nangyari duman. Ang ginibo niyang caregiver niya so agum niya pigisulduan kang gobyerno sa agum niya para bantayan siya. Di-enjoy ba kasukuan? Sumag-agum. Tan para bantay niya, sa Pilipinas, kari obligasyon kan agum ng mga babae o lalaki na bantayan mo na agum mo, paggurang na kamo sa mga aki. Pero duman, required na maghanap kung gusto mo magkuha ki caregiver, ang sarong retirees sa gobyerno, ang masuldo sa imo sa caregiver sa gobyerno. Sa California ini duman sa state of California. Inda ko nabago na ngunyan. Tanaka duman ako mga 4 na taon, 3 taon na 4 na taon na kayo, 5 taon na kaagi. Di ba? Ngunyan, habo niya magkuaki ibang tao, ang kinuha niya, mga tugang na piglipot niya, nang kinuha niyang magdatarabaho sa iya, so agum niya, pigtatao ng kang gobyerno gigari $400. Saka baga the best baga kita digdi paano na kita sa bagay harayon mang idabang kaya bagay ibang nasyon ito buda first world country ito kita tiyos kitang nasyon Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay Basi Seda, Di man pwede ang kita lalaki i-compare sa hindi atin. inuumaga. Sige, aramon ta daw mga tugang ang mga dagdag na report hali po dyan sa luwas tod tabi babasahon ko ang mga reactions mga tugang di po sa satuyang programa. Si Jimmy nasalita may dagdag na report. Drug den
timbog sa operasyon mga tugang sa siyudad nin Ligao. Aramon daw po ang detalye kan baretang yan kay Bapon sa tuyang Chief of Reporters. Basta Morning, Henry M. Good morning, Jim. Come in. Yes, BP, sarong pinagkukonsiderar na drug din sa Ligao, timbog sa drug buy-bust operation, pinanginutan kan PDEA asin PNP. Isinagiboy ni Kasubanggi kung saan sa harong mismo kini ang drug transaction. Durante kan operasyon may duwa pang bisitan inarabutan kan mga operatiba kung kaya sinabay ini sa investigasyon 7 sachet nin pinagtutubudan shabu narikisa apera sa na-score na sarong sachet kantidad 1,000 pesos. 1,000 ang sarong sachet. Ang 7 sachet na nakonpiskar an estimated value 81,600 pesos. Sa ngunyan, ang subject na persona nasa Ligao City PNP na kabilang ang duwang personang inarabutan kan mga otoridad durante kan operasyon para sa nagkakanigong disposisyon. And sa ngunyan, kasong violation of Republic Act 9165 ang pinagpipreparar na kan Ligao City PNP kontra sa nasabing persona mantang aadalan kung may partisipasyon ang duwang personang bisita kan sospechado durante kan drug buy-bust operation. Yes. Aha. Wara ho. Di malas. Yan ang pigasabi ta. Dahil man kita pwedeng pangaran ka nito. Kaya kung gusto ko naman na magturo sa kolehiyo, sa mga communication broadcast, gusto ko, ituturo ko na, for WC1 it's lang ang pagsurat. Tiranay ko ba yung kaswapon? Budang reporting. Wala nang ho, yun yun, wala na. Suspect at saka biktima, warang ho. Tiranay ko nga na mag-pirit baga na mag-bliss kay Kiblatter sa sarong police headquarter kaswapon. Eko, good afternoon, sir. Ano na? Pwede lamang makibasa. Nakatagal media sa DCGB. Ako makibasa lamang kan blatter. Ano nga yan babasahon mo digding eksakto? Dapat aram mo na sa babasahon mo. Dapat aram mo. Ano ka pa man dyan kung aram mo na? Ano nga yan gusto mong maraman sa blatter? Ano nga yan? Kung dahil ka Kaya nga ng blatter, parte kang news gathering ta. Kaya dahil po man aram ko, nagkasurat yan. Tapos hapoton ka kung ano nga ang babasahon mo digin sa blatter. Kung dahil ka maringaning pinadara mo ako sa seminar. Kung dahil, magkakakuha na magkakakuha ka kikidiskusyon. Naramdaman mo so si police na winner ni nakatulo ka na nga yan. Ito pala pwede na akong pwede ka na pala nakasuhan. Pwede na pala na akong isuso sa karsel. Pwede ka na nakakbot. Ilaw ka sa karsel. Dahil ka man basta pwede humakbot kan blatter. Kaya digdi maandaran sa tuyang sa diring investigative skills. Kaya lang mahirap. Haloy-haloy. Mahaloy ta. Even without the police reports, pwede kita mag-conduct sa diritang investigative reports. Kaya lang mahaloy. At your own risk yan. Oh, siyempre. Takon nakaintindi man sa pinangaranan mo sa araw ka ng gibuhon mo so mga araw ka ng drug operation. Taramang ka na sa nakan suspect man, nakaduwa ka ng yanoy. Pwede ka man, suspect kung nakakaintindi, pwede ka man tirahon. In-interview mo naman, nakatulo ka na ngayon. Daing pag... Bengin nga kapag para sabay-sabay yung ito, madiskwido ka. Pwede ka, matunong ka. Ano ba? Kaya nga gusto mong basahon sa blatter, kundi putong ka, ano ang gusto mong aramon nga digdi sa blatter? Batay ko nga na kung nahiling na mga GC ka yan, halibaga sa mga otoridad, may GC ako nahiling, may note siya, do not copy-paste. Dahil talaga. Awinda. Okay. Arayonan evolution kan kuan niya. Pero suspect Jim duman Jim. Apat? Saruan sa pinaka-suspect pero may bisitang inabutan. Natural sinabay sila. Yung ang saruan pinaka-suspect ang may nabisita apat. Pero ini tulo. Tulo may pinurban sa kudigdi na informasyon.
Kaya ko man pwede ngaranan ni talim nagtugot sa kuya. So, Man kita ining pwede nag-forward ka news magpangaran kung nga pwede na ni. iniluwas. Difícil kita Tajan kan, magpangaran. ako ang inimbestigar. Di nga nagkanagua. Tinanong niya ako sa kuan ni Kuani. Dahil mo nga ni na-interview, pigahanap ka na sa, pigiristoryahan ka na sa, in-interview nga ni Henry Maceda. Ako Kung na ay problema. kumanadang o, dahil imbestigaran tangaya. Isiluno na buhay. Jimmy na salita di si Jimmy. Salamat Jimmy sa report. Hali dyan sa luwas. Basta Morning, Henry M. Magbabalik po ang hapon. Makalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Cali, Cali, pop, pop, bubbly Cali, pop, pop, Cali, Cali, pop, pop, Cali, para sa perky ang mood. Cali, pop, pop, bubbly ang sarap. Cali, pop, pop, sparkling apple, pineapple, uy, meron ding light. May Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, pop, pop, bubbly Cali, pop, pop, feeling good, sarap. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Catriona Gray, do you believe sa 1250 SRP, sulit ng Myra E? I believe that for only $12.50 every day, with proper diet and exercise, Myra E works from inside. Helps give me a healthy glow outside na kitang-kita. For only $12.50, mas confident ka na to face the world. I can't believe it! Sulit no? Try na! D-alpha tocopherol vitamin E is the generic name of Myra E. Ngayong buwan, sama na at ipagdiwang ang 2 dekada ng ginhawa with Generica Drugstore's 20th anniversary. Ginhawa sa bulsa ang dala ng 20% discount on selected over-the-counter Generica Drugstore's medicines, vitamins, and supplements. Promo runs from September 1 to October 31, 2023. See posters and print ads for details. Sama na sa ating National Libreng Consulta Day on September 23 from 8 a.m. to 12 noon. Damhin ang ginhawa sa Plus Service sa handog nating free medical consultation with our partner doctors. Huwag magpahuli. Check out the participating Generica Drugstores near you. Follow Generica Drugstore's official social media accounts on Facebook at Generica Drugstore, Instagram at Generica Drugstore, YouTube at Generica Drugstore PH, and TikTok at Generica Drugstore PH. DOH FDA CDRR permit number 0931 and number 0932, series of 2023. Ramdam ang gaan sa 2 dekada ng ginhawang Generica. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, power bula, power puti, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Sara Geronimo po para sa TGP. Di na mahihirapan, may maaasahan, may matatakbuhan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa iyo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano,
Yasha no more. Yasha no more. Yasha no. Alright, oras po sa Pilipinas, alas 8:36. An oras hatod sa Indokang GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eye. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Sandali lang, pasadahan ta muna sa mga reactions kan sa tuya tabi na mga paraan tabay. Duman mga tugang sa tuyang enot na segment na Boses Kan Utaw. An Boses Kan Utaw. Vox Populi. Vox Dei. An Boses Kan Utaw. Yes, ang edad kan mga nagadan 93, 94, and 95 ay inda herak man kan mga gurang napagal na gayud kakahalat kang reward mala tabako puminaaram na. Sabi ni 7612, sabi ni 4500, good morning. Anha po tabi digdi sa tuya pero ang gagastuson kan Barrientes kan 80 anyos bago siya makaabot sa 90 para makaresibe kan 25. Yan. Good morning, Henry. Ang saro pangani dyan, ano ang mga requirements na dapat lakawon para magkaigwa ka yan? Yan. JSIS nga ni, pag nag-retire ka sa gobyerno, ang pensyon mina ibaba sa sweldo monthly. Yubaga. Anong apelyido kaya naharalaba ang buhay taga sa inan? Sabi ni 7035, morning po. 60 years old na po maintenance na. Tama po ang proposal kang Congress. Alright. Sabi ni 7539, tiba-tiba kayan sunili kasi 99 years old na, apera kan pork barrel niya, igwapang centenarian gift na 1 million. Yan. Alright. Sige po. Depending on the availability of funds, ang matakaya na local government kung dahil funds nga, yan. Ikatabi idol, perang edad mo, ay kumpok po ako, 45 pa sana. Aliyo nung pagkatayon makaabot kay 80 di. Ha? Pag 60 tawan ta na, pag 90 nabangkaan sa mga apo na. Yan. Kuya Henya, paano man po sa edad na 81, 82, basta, so lower house, ang version ninda, pag 80 mo, 25. Pag 85 mo, 25. Pero kung 84, dahil pa man ka nag-85. Pero nakareceive ka na kay 25 pag 80 mo. Pag 85, another 25. Pag 90 mo, another 25. Yan. Yun po. Kaya lang ngayong ano po yan, dahil pansigurado, magkakaigwa pa ki bicameral conference committee meeting. Magkaigwa pa ki meeting of minds. Ha? Paano kung 93 na si mother now, may ma-receive pa ba? Kung maging batas ini, mga tugang na pirmahan kang presidente, 93 sangon yan, dapat umabot siya ki 95. Talay man pwedeng ang batas retroactive, proactive yan. Ha? Hala, kung 93 sangon yan, dapat siguraduhin niyang maka 95 siya. Oh. Tangani po na, kung pera sumapagkasarunduan kan mga kongreso, kan mga congressmen, buda senador, pwede siya sa 95. Hi po kay Ate Ayen Balila, nagpapamahaw. Sige po, salamat. Utik mong 45 ka, nailing mo na, Junior. Naghahapot na gud ako pigtubudan. Hello? Hello? Hello, morning. Morning, boss. Pwede magpapagpapal ba lang? Ano po? Pwede makataram lamang. Ay, pwede po. Sige, sir. Anong gusto mong itaram? Basta, iyan po, hindi kalaban ng bayan. Go ahead. Ay, dahil po. Sige, sir. Pag-urunan ba ka? So, Apo, man. Karo ko man sa ito. Tapig, subli ko lang sa statement ni Sara Duterte. Go ahead, tabi. Ano lamang po ito? So, dahil man ako siyempre, madagit sa mga retirees ako. Aha. Kaya lang, ang ano ko lang baga, so mga
pobreng tikoy. So, parehas baga sa mga ligdi sa bulon ng iristar. Opo. Di, siyempre, iba man baga ang kalidag ang trabaho ligdi sa SM. Yeah. Sa Manuyong, sa Maawot, sa Makamuti, basta SM. Okay. Yung minsan baga nga nito, Iyo po. labi pa lang sisinta, maluluyan na ang labas. Iyo. Ako nga ni, busing, de pang 50, ang luwas ko, piguluyan na. Yung nga ni, pero ang Makamundomingo, Pero pag nakaparong ako kay ibang parong, nagkukusog ako. Bamalan. Pwera ka raw, amigo. Oh, sige. Laming sisinta. Siyempre, ang kalidad bagas ng lawas, si Baman. Opo. Ano ka mo, amigo? Kaday, pang man sin na kan ano mga senior. Oh. Kung sa mga pobre, dahil miyembro kan, Opo. sa senior. Yes. May hibog na naman yan sa maresibik yung mga 20 milyon. Oho. Kaya sa pobreng ko ibo, gali awa sa ribo, dako na. Iyo. Although ini po nabatas na ini, maski regardless ko ng status mo sa komunidad, maresibi ka po kaya magmayaman ka po. Mga gayon, considering. Gabos po yan, sir. Gabos na Pilipino tabi kaya. Igwang maresibi. Sana. Pag Sabi maging nga batas. sana oil. Sige po, salamat. Aha, good morning kay amigong Buboy. Marinaag amigo. Amigong Buboy San Pablo, ikanan tunay. Jovi Warde, ana sa Piodoran. Sabi ni Annabel Mallorca, good morning daw. Sabi ni Aldo Cruz, Henry, very unfair yan. Ngata si Tambalo, day pa nga ni 6 years old, milyones na... Aldo, korosingon ta ka dyan na. Sumbal nga kan vitamina. Ima Barameda, Marinaga tabi ako, tabi sarong concerned citizen, digdi sa muyang barangay kan Bakakay. Hapot ko lang po. Ano lang ha? Hapot ko lang po. Ay de ka po masimbag ining hapot mo. Pero ang pinaka-the best po kaini, ihapot mo po sa COMELEC. Kung yan na pigigibon niya, dapat iguayan ki exemption sa Commission on Election. Yo, ihapot mo po sa COMELEC dyan sa Bakakay mismo. Dapat ini, kung igwang mga araw ka ini, dapat po may exemption iyan na pigatao, hali sa COMELEC. O kung bako man, ihapot mo sa COMELEC, kung igwa po isa ki violation, duman sa election laws na pinapasunod, mga leyes kan COMELEC, ngunyan tabi na barangay as in iske elections. Iya po, de ko po masimbag ini, nahapot mo, bako ako tabi, masyadong aram sa batas na. Basta na, pag nakaurong kang COMELEC, ihapot ko tabi, ha? Yan. Sabi ni Odelia Abaroa, garigabos lang o iyan mga plano kan gobyerno, pag implementation na wara papundo, example lang po, digdi sa province, pig para pasurubmit kami kan mga seniors na edad 90 above. Nonig, ano yan? Tamay, financial aid sinda na 10K. Natapos na lamang ang taon sa kamay nagadana, no rin pa iyan ma-enjoy kan mga gurang. Yan. May point man. Arin po yung pigasabi mo, lingaw ko iniya. Diba? Happy Tuesday, sabi ni Irene Vargas. Sabi ni Boboy, 54 ka na nga, sir. Giri, migo. Suminabrahon man, migo, sa estimate mo. Giri, grabe naman yan. Giri, suminabrahon, migo, sa bilang mo. Ade, bawasi. Bawasi ki mga 8 taon. Happy birthday po kay Janila Buenavente. Jani, happy birthday, baby girl. Salamat sa maski bihon, pwede na, pansit, yan na po, alas 3. Salamat ha.
Bot mo ni, mga alas 3 ta. May meeting kami sa Apaw na 1 o'clock. Mga 2:30 pa siring na ako kandigdi. Tama, mga alas 3 mo. Magdigdi mo pag abuto na wara ako ta. Magugutom ako kaan. Hindi kung matadaan ako kanya. Sana all. Buda sana, ining wish me tabi na igwa ka iyan. Mangyari ngunyan aldaw. Pero gari malabo. Diyan adi. Busy nga ya sir. Yung manangga. Sige, next time. Report, mga dugang hali po dyan sa luwas kay po si Ans Galero. Bilang kan mga Bicolano na OFW sa Israel, pinagdideterminar pa kang OWA Bicol. Aramon ta daw kung natatakahaloy madeterminar. Kumpira yan. Ako dati nang may record kaan dyan, kumpirang Bicol, taga Bicol, ang nagduman sa Israel. Ans, good morning, Ans. Siguro mainit sa payo mo niya na. Ako, garehbo ko nang dagugon ang report mo. Taba ka maglibog na magka ng payo ko. Baka mabawasan Bakit pag nag-apply ka, ibubutak mong address mo? Ayun baga. Unless na ang address mo, iba. Oo. Pero sa mga addresses na ito, sa database, kan opisinang yan, sa central office, aram mo kung taga-sain ang mga tawong yan, buda kumpira ang taga dyan. Ayun baga. Sa regionaan. Mm-mm. Ay, alat ko na pala, nag-judgmental ako sa bareta, bumadali lang. Daw kong tangon. Go ahead! Anyway, VP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Masabi sa mga amigo ko dyan sa uwa, kusog-kusog daw ang radyo. Kura kadagog ito, kusog-kusog daw ang radyo. Anong yan siya? Anong yan? Tamalibong ang payukaan ni Henry. Ano nga si Ans Galero, nag-report mo na yan. Pa nag-report nga siya, liminibong ang payo. Okay, sige, go. Anyway, VP, daipan, ineksaktong datos ngunyan ang Overseas Workers Welfare Organization o OWA Bicol, manungod sa kun pirama ng gad ang mga Bicolanong OFW na apektado ka na gera sa pagultanan ka na Israel asin ka na Palestina military group. Ini ngunyan ang sinabi sa DCGP News ni Sir Bernard Bonnet ang presenting tagapagtaram ka na sambitan ng opisina kung saan sagkud siya ngunyan nagahalat pasindan ni na komprehensibong statistics o kaya report halis sa sendang sentral na opisina manungod sa pigahagad niya tong datos may kinaraman nga na digdi sa mga apektadong Bicolano na OFW sa nasyon kan Israel. Pero ang kinaugmahan ni Bonnet, wala man daw sinda ni na receiving report na may mga Bicolano na apektado o kaya hostilities ngunyan sa nasambitan ng nasyon. Pero tangan ina masiguro ini nagahagad sinda nagkikipag-coordinar na sinda ngunyan sa sentral na opisina kana sa indang ahensya manungod sa siring na bagay. Kung in kaso man daw maaraman tulos ang datos kay niya asin na makipag-coordinar sila sa mga pamilya kan mga OFW Bicolano pati mismo naman sa mga nagtatrabaho sa nasyon kan Israel nakahanda naman ang sa indang opisina na mag-assist para sa repatriation kan mga ini asin kung kinakaipuhan man ni na financial aid matabang man daw ang sa indang opisina alagad sa ngunyan yan nga nito VP wala pa nin eksaktong datos kung raman ang gada ang mga apektadong Bicolano na OFW. So, VP, ang informasyon. Okay na ako? Ha? Okay na ako? Okay ka na? Di na ako Karo ako man sa nagkasubago. Di na ako madugtong ta. Maripot pa si Jomar. Sige. So, VP, ang informasyon man halidigdi sa lawas, Ans Galero, DCGP. Nagdadangog ka mo kay Henry M. sa DZGB. Always number 1, always at your service. Pasira mga ni, be. Ay, gari mas marayo. Nagdadangog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. May nag-text June, sabi kang texter ta, ang edad mo ngaya po, 52 na. Ano na ngunyan junior na taon? 2003 na ngunya. Sala po. Sala. Salang hula mo.
Kung tinamaan mo huta, tawan ta kakiload ngunyan bago kita magtapos kang programa. Sa laugaring po sa hula mo. Di ba? Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Good morning, ma'am. Siguro, sir, iyan nga sa senior citizen, sa mga 80 years old, 90 years old, Oo. mas importante, tupangansin na ka quality of life, halimbawa vitamins, sumakay po hinda, natamalat pag 80, 85, Oo. Supplyan ko taki mga health. 90. Ang ano lang, Kung ano- may 20% baga, sir, sa ano, pero sa ibang, sa bulong, I don't think may 20% sa vitamins. Ay, yumananggad. May Yumananggad. ibang discount siguro. Yumananggad. Ang 20%, hindi man baga, ang yan sa nagbuda. Ang 20% Medicines so may ang prescription nakasabi. lang. I-clarify ko daw yan, madam. Maray na napot mo Sabi, yan. sir, pakiapot, ang vitamina, may 20%. Garida iman po. Pati vitamin C, wala. Buda yan baga na mga food supplement nga. Ang iba ka, ang gari voluntary sa ibang nagninegosyo ka yan. Iyo po. Pero dahil man talaga nakapalaman, ihaputa daw ang vitamins mananggad. Tang nakasabi naman, medicines. Medicines man lang. At Tang saka vitamins yung mga ako man medisina. over the counter. So mga kaipuhan ki doctors. Number 1, sir. Magpa-doktor ka. Iyo. Babayad ka sa doktor 500, 600. Dapat nga ni, libre na sa ganyan na edad ang pagkonsulta sa doktor. Kuta na. Buda, sa doktor kuta na sa doktor kuta na mataw ka ang kikuan. Given to those people from 80 years old pataas. Nagdain na dapat pagpabayadon sa pagkonsulta. Iyo, buda, sa doktor kutang matao ka yan, free consultation, idididak sa taxes ninda. Yes, correct. Dili may Parang benefits donation ko na ta. ninda. Oo. Ang donation, baga, you can, from your tax. Iyo. Baita. Tapos, dadadayan ki iba sa mga benefits. Sa pira pa man sa ng taon, yan makakonsulta. Pira naman sa ng taon, di pa libre. Yes. Nagtaon naman sa naman libre. Madali na. Iyo ka, sir. Iyo pa lugod so sisingil-singil. Diba? Okay. So, I think there are other ways to help so, matabangan mo na sa twilight years kang buhay ninda. You make life easier and more comfortable for them. Yes. Sana. Vitamins, yung mga medical services, mga aruga yan. Dapat, yan ang, di na magalit 25,000. Iyo. Pag-abot kang 80 mo, kung 70 ka ngunyan, pag-abot mo kung 80 years old, ang 25,000, ang equivalent kan, 5,000 pesos na lang because of inflation. Opo. It's not the same, the value of 25,000 10 years from now. It's only pagkano, 5,000 na lang. Yeah. Also, we're talking about, daing katuturan, daing masyadong value. Iyo po. Kwanto na ini, palamuti lang. Yan. Palamuti. We have to be essential. Yes. Paano ito matatabangan? Ang mga taong, because of, siguro, is 80, 90, nakaabot sa arugan na edad. Opo. Ibang paraan. Yes. Sana kung na paraan kasi na matatabangan. Opo. Train na siguro ang transportation. Hindi na mga 50-20%. Iyo baga. Ba't naman nakaka-travel nga na ang Kimarayta, mga maedad na? Opo. Singilon mo pa. So vitamin, sir, mga arugaan na services, mga pag-consult. Iyo yan ang tutukan kang kongreso. Iyo po. Pampakusog lamang kilawas, adi? Yes, may mga certain. wellness. Pati nga ni nailing mo sa grocery store, 5% lang ang discount. Kang mga arugan sa senior citizen, 5% discount sa food. Bata yan baga na mga multivitamins baga, mga mahalon baga, madam, adi? Yes, sir. At saka yun ang mga, di mo naman, number 1, importante yan. Di mo naman ang makuha sa pagkaon. Ang mga
mga 80 years old, dahil naman Iyo. kakakaong Kaya kimaray. kaya talagang food supplement, mga vitamins. Yes. Oh. So, duman tinda mabawi kang sustansya. Not sa pagkaon na. So, dahil naman nakakasapa kay maray. Iyo po. Dakulo na kibawal, dakulo na ano. So, Yan. they have to have special food and supplement. So, Okay. yan po lang, sir. Thank you. Yes. Salamat, ma'am. Salamaton po sa reaction. Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. Alright. Thank you, Tabi, sa reaction. Mga tugang di po sa tuyang programa. Dagdagan tang report. Hali po dyan sa luwas. Jomar Bien. May dagdag na bareta. Jomar, good morning. Come in. Come in, Jomar. Jomar. Yan pa si Jomar, Tabi, John? O naputo na? Jomar? Hello, BP. Yes, go. Yes, good. Pasensya na ta. May uminapot kaya naputo. Yeah, okay lang. No Roger problem. on that. Any BP Henry, may 5W sini na-report ko maski hali sa polis. Okay, sige, go. 4Ws and 1H. Ini may kinaraman sa saro na naman BP Henry na na-arrestar kan mga miyembros kan Tabaco Santo Domingo PNP. May kinaaraman sa illegal na droga. Kaso bang dito sana ini? Kung kasubagong aga sa programang Morning Hirip, ilinaog tayo itong suna bypass sa siyudad kan Tabaco sa Banuan kan Santo Domingo, Iguaman. Kompleto ang detalye kung saan basado sa impormasyon na itinaaw sa DCGB News, ang suspitsado na bistuhan na si Kim Leo Samson Rodriguez sa ruining markado man na suspitsadong drug pusher sa Banuan kan Santo Domingo. Si Rodriguez na dakop sa bypass operation na ilinansar kan mga otoridad pasado alas 9 kasubanggi sa Barangay Almisok kan Santo Domingo Albay. Nakuha sa posisyon kay ni Rodriguez ang apat na sisay kang pinagtutubunan na Cebu na iyo ang subject ng bypass operation. Sa presente, nasa kustudiya kan Santo Domingo PNP ang suspitsado asin nakatalaan na iprepararan na dokumentos para ma-inquest sa naon ng bida na kaso. Yan BP Henry Barata, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Sige, mientras tanto, nasa linya po si Josh Babino. Go ahead, Joshua. Good morning. Yes, good morning, Tabi VP. Good morning sa mga paraan tabay, libong. Magkaiba ang report kan Department of Agriculture, buda kan Philippine Statistics Authority o PSA digdiman sa Bicol. Pag-abot sa compliance kan mga rice retailers, duman sa ipinatog baga Executive Order number 39 o itong price cap sa presyo kan bagas. 41 pesos para sa regular milled, 45 pesos para sa well milled. Sigun baga sa pinagpaluwas na impormasyon kan DA Bicol, halos 100% compliant ang mga rice retailers sa bilog na Bicol duman sa pinautob na executive order. Lagad sa report man kasuhapon kan na PSA Bicol, diiton sa mga nag-comply. Duman sa regular milled, ang PSA kaya igwanin mga outlets na regular nang pinag-check ninda punta kan mga nakaagi pang taon kay ito pa regular na nindang outlets na pag-check sa indang report para duman sa regular milled na kantidad 41 pesos hali sa 86 na mga outlets 8 sana dyan ang nag-comply. Pag-abot naman sa well milled hali sa 112 mga outlets 15 sana ang nag-comply sa bilog na Bicol. Kuya ang pahayag ni RD Original Director Engineer Cynthia Perdiz kan PSA Bicol. And base sa datos na nakuha amin, tigdi sa Bicol, duman sa mga outlets. So we are speaking of our outlets in the Bicol region by province. Yung within the price cap, tira lang ang nagsunod sa regular meal, we have no non-compliant ang Albay, 0 in Camarines Norte, and we have 4 in Camarines Sur, saro ang nag-comply sa Catanduanes, 2 sa Masbate, saro sa Sorsogon. So we are only speaking of our outlets kasi maraming tindahan yan. No? Pag kinumpute ko yun, we have 86 outlets in the region,
8 lang ang compliant, 78 ang bako. Now, sa well-milled, we have 112 outlets. And of this, 15 lang ang compliant, 97 ang non-compliant for September. So, Tabi BP, anagin pahayag ni RD Perdiz, indasan na kung anong nangyari, ta kung nata medyo magkaiba ang report kan duwang ahensya. Ano pagkakaiba? Pakiulit daw. So report mga BP kan DA Bicol, halos 100% compliant sa mga rice retailers sa pagpautob kay itong price cap sa bagas. Pero so report man kay ning PSA Bicol, di itong palan sa nag-comply, duman sa regular mail, halos sa 86 na outlets na pigmamonitor ninda, 8 sa na ang nag-comply. Complied, okay. Sa well-mailed, halos sa 112 na outlets, 15 sa na ang nag-comply. Okay. So report kan, ano nga na usaro? DA? Halos 100% compliant. 100% complied. Ang completion. Anong bulan itong report kan PSA? Baka sa bulan o sa date? September. Whole September? Oo, tayo yung magang price cap, September 5 hanggang October 5. Yung man ang ganda, no? Whole September, Kaya nagpa-press con sa PSA, kan sarong aldaw. So di man, 100%. Ang hapot, sa'yo nagkuha report, data sa PSA? Yung PSA ba kay BP, sakop na nindang gabos na mga statistics na tigahagad kan iba pang mga ahensya. Sindang nagpapa-survey, gabos-gabos na yan na BP. Gusin na mga outlets na regular na nindang pig-check. Monthly nga rin, naghahanap sinda ka inflation rate. Iyo, o sige, talas 9, uno na ugaring. Okay. Aputan na kan si Madam Cynthia. Di ba? Iyo, yun na sinapot ko kaswapo. Ano sabi? Kumusta so compliance kang mga retailers sa price cap kung naka-apekto Ayun man si lamang? bagay, ang hapot mo, natatamag ka iba sinang data? Kung sabi kong ihapot. Yung ihapot mo, natamag ka sinang data, iba, di 100% sa enda, hababaon, di ba? Ayan ang hapot. Inapot ko kaya, anong pinagkaiba kang outlets ng Dubuda? So pinagbasihan man kan That's it. Yang susugod mo, may conflict, may confusion eh. Di ba? Okay. Wait po yung mata, Joshua Bino, DCGB. Salamat kan sa nang pagantabay, Henry Maceda po. Daing personalan, kita po tagahapot lang. Thank you, goodbye, mabuhay. Light shines all around us.